Togosikabasio mwanjumo rigereria abaibori nigo bono basabirwe kubwaterana n'abarimu eriko kubanekeria abarokigwa oborendi aboigo boreri burobia ane mono chinga kechiga abarokigwa abarigeretie gochia goikaransera amatemu amanene naboigo gosoa ase omotimoko omotambe oyu kagere gochakasa matukare bosio gokwana nensoko TV gati abaibori nigo bono basabire abarokigwa gotaesoya asamangana yemitandao hayo atari yakubwatania yechiseme chinga kibarachi gochaka omotimoko itangane kabisa tigangakira abanafunzi baito bagusi na Nyamira asengencho babikira omoremba ase chisukuru mbarakora magana makongwororo nande tugosaba bagenderere gakiagera chinga kichi amatemwa arange na litokorere mekone menge koba igo tugosaba ng'abana baito bagendere koba balemereria matukonko erare nkoenda balinka bali form 4 tubatakira amaya abali 6 tubatakira amaya na abali grade 9 balochokara amatemwa amatangani for the first time curriculum based education na bali banda abaibuli ba gatolenda abana baito tenda abana baito egerekera bachira se chisukuru mbanyara okora magana aturu chisukuru chikoya ya egere obugima bwabo asichinga kichiankyo bobe obuya. So mimi sioni shida ya watoto wako hapa, sisi tuwasaidie, tuwaelekeze kama walimu, kama wazazi. Kitu ni wazazi wakuwe very involved kwa watoto wao kukua. Kwa sababu sisi tunaweza kusaidia, tunakaa na wao for 3 months maybe, wao wanakaa mwezi moja. So lazima wazazi wafike karibu watoto wao. Kama sasa tunaelekea holiday ya December ambayo ni refu, tutawapea wazazi. Lakini sana kitu wazazi watatufanyia ni kuexpose hao watoto to so much internet, to social media. Na wakirudi unapata they are different than what we gave them. So parents, we call upon you that as the children are coming to stay with you for this time, be with them, give them that parental care, parental nurture that they have missed for long. Rachigasi mwensi nigeko betereria otwara boremereri kiagera abana na bara guchogose abaibuli baguchogose bali baguchogose bono goikoba moremereria na ndo kore gasi au kiane rotumiro kore bira gutwara boremereria egasi ni geko ben konsana akero bwerwete kore gasi yao ke gasi yao likire origererio omwana gasti wanu kabwate ngao yakorete skuru neri yakorete skuru pia mano Bote bana ki ntubuna abaiboli ntobwate jukumu sana kora bana baito mono chiruse chibune yego ya December nonyene April na August abana abaito toba ikaransi ntuna abaiboli tobate binga etobona takopanga abana batwaro musingi omuya kera bone gantere ngende kemo eskuru basamba muisonde eibone garama nande gocha bakasa abaiboli igombi abana baito aba high school mono kyano omuchano gotoka mono asa high school toba ikaransi na abaiboli na nango sabe serikali na ne ministry ete na good policies choko tebanga bunakobeka abana aba na kubabeka amo kama kuna any issue eyegocha between abaiboli na abalimu bosene any management ya school management to ikaransi toba omwalaki omuya elinde abana aba batwaro musingi omuya mambiende bacha gotokonya intuna abaiboli when our time expire asenseye.